잊지 못하게 해 남자들의 군위 여자들의 간식 유머를 자신감이 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요 불러주세요 Uno, dos, tres, I know you Bus Morning, Henry M. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hen in the morning. Rumba, rumba. Henry M. in the morning. Que tú eres guapa, yo te Ito po sa ginagos ko, madali lang. ponte a jugar. Nagparadalagan kaya ko ulit dyan sa baba. 1, 2, 3. Nagdadaw Pilipinas, good morning. ang lalaking Good morning na Legazpi City. Good morning, Albay. Welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. Kumusta po kita, Gabos? Ronald Baldopon sa kuyang kapartner. Hanggang po kitang alas 7, ngayon pag-aga sa DZGB. Kumusta po sa mga birthday celebrators natin dyan? I-text na po sa Satuya Tabi na number. Ang Satuya Tabi na numero. May mga naghaharapot pa. 0995-398-1813. May nag-text nga ni sa kuya kaso bago makasuhapon Ronald. Sabi niya, good morning, Tabi Mr. M. Good morning, Tabi Mr. M. Pwede pagod kang number mo. Di sinimpag ko man. Good morning kaya, Mr. M. Pwede pagod kang number mo. Tinex ko. Hindi ako unip ang number ko, 0995-398-1813. Tapos nagsipag si Ronald. Sabi niya, salamat po. Garing-garing kagawad Chito Baldo. Garing-garing itatangko ko sa payo ko. Sabi ni kagawad Chito, hi, good morning, salamat. Pasensya na kagawad Chito. Aram mo, asa kuya ang ngunya na pigigibo. Mga nangitro ako, mga 10:30 na. Mga 10:30. Nagigibo ako kay Bareta. Nagsusurat akong Bareta eh. Pagkatapos naman, nagimata naman akong mga alas 4. Nagkasurat-surat naman kita. Ano yan, may mga biglaan kami digdi na kwa. May mga biglaan kami digdi na ano yan, na mga ano ini mga rotationary work. Basta morning. Pero ngayon, maski ngayon ka ito ngayon na dahil ka man nagsusurat ngayon, yung mga bagay ka. Yung man nagkadali. Padubala ng palusot. Gano'n ngayon dahil ka pinukol ni Jonas. Ay, yung migo. Ang totoo, pinukol ako ni Jonas. Nag-ring ang cellphone ko eh. Nadadangog ko talaga. Nag-ring ang cellphone. Kaya lang talaga, may busy lang ako sa pagkuti-kuti. Paano na rin? Parang kung nga ako alasing ko na pala na. Nag-ring, nagong ko. So, dahil man si Jonas nag-akuha, dahil man nagapaltos. Dahil man nagapaltos. Good morning, Tabi. Ay, sa mga mga Alubo Boys. Lalaking Sabi na amigong Jer Bailon. Natusunta ka dyan, Jer, kung ano, bigitix mo na. Good morning, Tabi dyan, mga taga Alubo Boys. Good morning. Sabi ni Pading Ray, mga kronika, 17, 26, 27. Ikaan Diyos o kagurangnan, asin ginibo mo ang marahay na panugang ini sa imong surugoon. Nakikimahirak ako na bendisyonan mo ang sa kong kapangarakian, tanganing magdanay sinda sa gabos, sagkod paman, sa imong atubangan, hulitan sa imong bendisyon o kagurangnan, bendisyon sagkod lamang. Yes, thank you pare. Thank you. Okay no? Araman ta po mga tugangan, mga buwan namanong report. Hali po dyan sa lawasan sa linya si Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Paring Alar Mario po, may buwan namanong Bareta sa Morning Hirit. Paring Al, good morning. Buhian mo. Good morning, Padeng. Mahigpit talaga ko niyan ang mga pulis sa mga motorista na palaog asin paluwas sa boundary kan Daragaligazpi dahil ka nagdalang mga kaso ni COVID.
Kaso hapon, nakapwesto ang checkpoint sa may hampang kan Camp Simanola as in Bicol University. Di siguro nanggan kan mga polis na mga motorista as in mga commuters nakamas as in nagsunod ang tamang health protection practice para iwas COVID. Ang daraga as in Legazpi, yun may mga dakol na kaso ni COVID ngunyan. Naserarong kita kan GCQ as in high risk status pa ang Legazpi City. Bagay na problemado ang mga lokal na opisyal kung paano na ini masukpang mawalan tipon-tipon. Kaya kooperasyon man sa inyong pigahagad sa publiko. Ano ang otoridad, lalo ang mga kapulisan na managkukulang nin pagiromdom, lalo sa mga motorista asin mga commuters na magiringat asin mag-kooperar. Iyan ang bukaras ng mga informasyon. Tingin sa lawas, Anar Mario, DCTV. Salamat, Paring Al, sa istorya. Mientras tanto, Ans Galero may dagdag na report. Ans, good morning, Ans. Di pa lang tabi, pwede na sunod-sunod na lang, no? Igaros, come on, sisibot yung kakasaksak. Dapat pala, pag may nakaantabay na yung report, dapat ma-adib mo na ako kay mga pirang minutos. Mga 5 minutes, ano? Para eksakto ang laog. Sige daw, Ange. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, 29 naman na mga barangay sa syudad ni Legazpi ang nakapagrehistro ni panibagong kaso ng COVID-19. Susog sa ipinalawas ni Alcalde Noel Rosal, ano ay pinakalangkaw na kaso ng COVID-19 na nairehistro kasuod na iyong barangay 16 Kawit East, Washington. Alagad Kasubanggi, nagtaong pahayag ang nasambitan ng barangay sa pangyayat ni Kapitan Jonathan Rodenas na tulo sa siyam na ini ang bako man residentes kan sa indang barangay, posibleng sa ibang barangay na ini presente nag-iistara. Sinabi ni Rodenas na sa tahaw kan padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa indang barangay, puga-pugaan siya ng esperso sa sindaiman sinda na papagal na magpagirumdom kan sa indang mga residentes na magsunod sa tamang protokol. May kinaraman sa nasambitan ng helang dahil sa padagos panganian na pagrehistro kan siring na helang sa indang barangay. Mientras tanto, suminunod man ang barangay Estancia sa may pinakadakol na nairehistrong kaso dahilan sa pito ini kasuod ma kung saan nairehistro man susog sa abiso kan sa tuyang alkalde. Tig-ano man ang nairehistro sa barangay 1 EMS Barrio, Taysan asin man nakapagrehistro ng 5 sa barangay Kabangan East. Tigturulo ang bagong Krusada, Gugon asin barangay 19 Kabangan, mantang tigduruwa na ang rehistro sa barangay Bagong Tula-Tula, barangay 22 Binanwahan East asin na barangay 18 sa Kabangan West. Man nairehistro na bagong positibong kaso sa barangay Victory Village North, San Joaquin na Bagong Bayan, asin man barangay 2 EMS Barrio, Biga, barangay 15 Ilawod, asin man Arimbay, Sabang, 17 Ilawod, Buragwis, Humapon, Bugtong, Tinago, barangay 3 EMS Barrio, asin man barangay 11 o kay Mauyod. Sa ngunyan, ang mga barangay officials kan nasambitan ng mga barangay, sige mo siwot na ngunyan para mas ipagurundong pa sa senda mga residentes ang tamang kan minimum health standards na nga namali kaya na ang panagos pong paglangkaw kan kaso ni COVID-19. Aram kay ni namamali siyang kuya ng mga post na yan na ngaya minarik ang kabitan nabaho man ngayon tagadigdi. Yes. Ako, in fairness kay Mayor, dito ka mababaso ng alkalde. Dito mababaso ng alkalde ining mga tao na nagpaswab ang binugtak ni ng address, iyan ang barangay na Kaya lagod sisiriwot. kaya kang nag-positive sinda, ang attribution kan taga dyan sa barangay. Pero usually, ang aram takaan, mga karaklan yan, mga nagbo-board yan, Yes. nag-aarkila. Kaya kang bibugtak yan, ngaya, taga saing ka ngaya, adyan ngaya ako nag-star nga sa arog kay ni, di yan bibugtak na address. Kaya man so kapitan man, sisibot man talaga kay ano yan, kikakawikaw. Na yan nga, bako man taga digdi, uto na nga sa ibong. Kundi, paano kaya yan? Kan nagpaswab yan, kan sinuwab yan, ang binugtak ng address, itong lugar na ito. So barangay nila. Iyan nangyari dyan, iyan nangyayari.
Yes. Ibatalangan man na swinob ka, mabugtaga ako ngayon, taga Barangay Istanza. Oo. Swinob kay bugtak mo, kung ano, Juan de la Cruz, taga Istanza, kay bugtak mo, tula-tula. Diba? Yan ang nakuha, yan, nakul magkitang insidente ka yan. Kaya, Yes. ano pa mababasok ka ng alkalde, kung araw ka ng posting niya, tayo na binugtak na address ka, nagpaswab. Alangan man na, pa nagpositibo, ano, pasaro-saro pa kang alkalde, uy, verify mo daw kung taga dyan manangga din sa barangay Istanza, kung taga barangay 16 manangga din, pasaro-saro pa palang kan alkalde yan. Dapat talaga, may operasyon lang. Di ba? So, kay puan sa ng pagsarabutan, kung dakol ang kaso, di dakol. Biyo-biyo palugo, iyo man sa na nangyari ngunyan. Okay? Sige. MVP ang impormasyon ang sigaro DCG. O no, mga tugang, alas 6:25 oras sa Pilipinas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasalita po, nasa linya. Arawon ta daw ang mga dagdag na report. Damang kita sa Tercer Distrito, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugang manyatong istorya, pinundo na sa nakanapikan pagparataunin bill sa LGU Kamalik. Kaya man niya nagabayad. Paano ka nga nang bayad? Ray, man nagkukonsumo. Naman tigagat na nga ni Mayor Calibal. Makaulokon man na mga, ano naman, makaulokon man kita. Ang challenge nga ni Mayor Baldo, putulin na ngayanin daw, tanati dahil man niya talaga ng kuryente. Maray pa putulanan ninda, biyo-biyo pa. Wala man puputulon nga ni, tasula. Oh, ata na nga ni makaulokon nga ni sinda. Sige ang padara kibil, di mangikonsumo. Pag Puda, araw dali niya puputulo ninda. Mas maray kang putulunan lang ninda, biyo-biyo pa. pinutol na, Makaulokon. kaya naman, sabi ni Mayor, wala naman yan in bill na nag-abot. Makaulokon man, adi. Okay, go. Sigon kay Mayor Calibaldo, wala naman sa indanin bill na nag-abot kada pagtumbakan bulan sa konsumo sa kuryente, lalo na digdi sa Salugan to Libod Bypass Road, samantalang solar man sana nagsusupply kan power sa ilaw sa mga gilid kan tinampaw. Saro pang bibilan kan apik iyon merkado publiko kung sa solar power man ang supply sa Saudan, dahil man ininin kuryente, alagad nagtatao man in bilan apik kan mga nagtalikod na aldaw. Nagiulok na sa alkalde, kantawan sila nin disconnection notice, kung sa pig challenge kan alkalde, putulin na yan ni Dok sa Saudan, dahil man talaga nin kuryente dyan. Ang ginaibog kan alkalde, nagkaaging sinuratan mga nagtalikod na daw, sinuratan ang apik, magpaliwanag, dahil naman nag-reply ang APEC sa pagsabing booking sa saindang salang sistema. Tapos yan sa follow-up kan DCG Binyos, voluntaryo na sa nadasi kun kay Alkalde Calibaldo, nagpundo ang APEC sa pagsingil sa APEC sa pagsabing, dahil man talaga ninsisingilon sa sainda. Dahil man talaga magbabayad ang lokal na gobyerno. Yes. Kaya ang kuryente naghali sa SAN. Saan pala? Saan pala na ng kuryente? Okay. Yan, tapi mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCG Binyos. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Pangyari sa mga konsilon, mangkitaman na. Okay no? O sandali lang Basahan ta ka mo kirawit dawit na pagkaaga, mga tugang pinadaratabi ni Pading Ray Romero. Ang titulo, kang rawit-dawit ni Pading Ray, sino? Tama ba ang aksenta? Ang kwanta, sino? Tama question mark Sino? Magandang araw po, salamat sa inyo. Mga malangsawang nakikinig sa radyo. Dito tayo sa DCGB, malapit sa ating puso. Tunay na number 1. Maraming salamat po. Marahil sino ako kung hindi ko ibabahagi. Ang munting karunungan, di ko may tatanggi. Tula man o tigsik, maging rawit-dawit, ito'y para sa inyo, kayo'y aking pag-ibig.
Sino ba sa atin ang nagsasabing sayang, lalo't patungkol sa malaking kawalan? Noong kailangan para magtulungan, nagdadalawang isip o naguguluhan. Sinong tao o kanino kayang kagustuhan na marami ang nakikitang mga nahihirapan? Wala maliban lamang sa ibang dahilan. Iniisip ay pansarili nilang kaligayahan. Sino pa ang mapagbiro sa ganitong kalagayan na ang ating mundo balot ng kahirapan? Sino pa ang may ganang gumawa ng kasalanan na sa halip ay maghari itong kabutihan? Sino pa sa atin ang darang sa init, yaong natutukso ng maling pag-ibig? May gumagawa pa bang sumuong sa panganib, gawang mga bawal di kaibig-ibig? Tinatanong ba natin kung bakit nangyari ito? Sino man ang sino? Ayos mga paningre. The best ka man talaga. Sino? Sa Bicol, si Isay. Kung ma-mispronounce mo, sino? Di ba? Sino? O bueno kapatid, ano nga so ito ha. O ni patabi mga tugang ang kuan ang pinaka-late at O ni po ang ang latest na kaso kan COVID mga tugang sa Bicol region. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. O ni tabi mga tugang ang latest na bareta tungkol tabi sa COVID digdi po sa tuya na lugar para maaraman ta. Bueno, ang Bicol region nagrehistro po mga tugang nin 300 na panibagong kaso. Yan, ha? Nagrehistro po nin 300 mga tugang na panibagong kaso nin COVID-19. Ini po kinabibilangan kan 130 sa Albay, 69 sa Legazpi, 12 sa Daraga, at siyam sa Tabaco, tig-5,000 ma nito asin Pulangi, Budak Tiwi, tig-4 ang Bakakay, Ligaw, Piuduran, 3 sa Uwas, 2 po sa Ginubatan, tig-sararo ang Kamalig, Huvillar, asin Santo Domingo. Sa Camarines Norte, 10, 3 sa Mercedes, 2 sa Balod, 2 sa Daet, sabi, tig-sararo ang Santa Elena, Talisay, asin Vinson. Camarines Sur, 78. Yan. 13 sa Guwa, 10 Tigawon, 7 sa Naga, 6 sa Iriga City, tig-5 ang Balatan, Pasakaw, Ragay, tig-4 ang Calabanga, San Jose, 3 sa Baaw, tig-2 sa Batupili, Sangay, tig-sararo ang Bula, Kanakman, Libmanan, Milaor, Nabua, Ocampo, Pamplona, Presentacion, San Fernando, asin po Tinambak. Sa Catanduanes, tabi, Saro. Sa Viraclang. Sa Masbate, tabi, mga tugang 7. 5 sa Masbate City, Sarong Claveria, Sarong Mandaon. Sursogon, 74. 41 sa Sursogon City, 12 sa Matnog, 9 sa Bulan, 3 Kasiguran, 3 Gubat, Tagduwang Castilla, Buda Huban, Buda Tigsaran, Dunsol, asin Erosin. Di napupundang ulakit kan COVID. Ako sa iling ko talaga, tama si Mayor Rosal kan ma-interview ta, may nabibreach na protocol, buda something is wrong sa palibot ta. Di ba? May kwan talaga, basta din napupundang ulakit, may leak kung sain, asin may pigigibok kita gabos ng mga tao.
na iyon minakaw sa kanulaki. Di ba? May migibog ita. O ngunyan tabi, mga tugang, ang recovery dyan, ang recovery tabi na na-report, iyo tabian, ay go tabi ki recoveries na madali lang ha, napunta si Rico. Yun to recoveries. Dahil recovery gayon, madali lang ata napunta. Laboratory, ito, recovery, ay wala, note, recoveries not reported to RESO will not be included in the daily report. Sumay na gadan tabi na 5. 5 ang gadan o 2 sa Albay. So nagadan, 3 po sa Sorsogon. Pangyayari sa Maabacano. Ay, sos kung pangyayari sa Maorar. Okay. O bueno, yan tabi mga tugang ang mga bareta sa pag-aaga sa morning. Ano yan ang sumada kan mga istorya, mga tugang sa tuya tabi na palibot. Latest niyan, kan kaso, kan COVID-19 sa Bicol Region, sigon sa Department of Health. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Marahayon man talaga. Marahayon man talaga kung madangog ka kan morning hirit. Marahayon talaga ang pamati mo. Mga tugang Department of Health nakapagtala po din sobra sa 5,000 na manibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Mientras tanto, iba pang headlines kan mga bareta. Pambansang kamao, Senador Manny Pacquiao, nainot ng pinag-small ni Presidente Rodrigo Duterte. May banat man sa Presidente. May banat man sa Presidente. At may counterparts pa lang si Manny Pacquiao. May counterparts, mga tugang si Manny Pacquiao. May counterparts. Anong counterpart? Counterpunch. Anong counterparts naan? Abangan. Mientras tanto, kasunod kan turos. Mga tugang na trabaho kan mga kapitan para sa COVID-19. May pinakapakasuhan tabi na 8 mga kapitan del barangay ang DILG dahilan sa sedang kapabayaan. Mientras tanto, Duterte tandem malabog daw sa 2022 elections. Beijing, China, approve na ang sarong vaccine para sa mga 3 anyos paitaas. Yan mga tugang ang mga headlines kan mga baretang dapat abangan todo lang. Asin po maruluwas sa mga periodiko nasyonal sa DCGB. Ini po ang front page sa Morning Hirit. Ang mga balitang yan ay hatid sa inyo ng PYC Enterprises. Sabi ni Padingmar, sa PYC, 24 oras, konektado ka. 24/7, konektado ka. Okay? Yan po ang PYC Enterprises na sampangan kan LTO Legazpi. Yan bagang opisina. Bako, yan sa katapat. Yan. Kasabay, hanapon lang si Bossing. Ano nga nini? Si Bossing na si Mr. Calio. Salvatano, bigo. Nalingon ko sa first name mo. Basta hanapon lang si pangyayari sa maabak ka pa rin. Raul. Si Raul. Hanapon lang ha. Okay. Open o. Mga tugang 5:37. Iyan po ang Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. mga pangyayari sa lado nasyonal. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay sa Bareta Pasado Digdi sa Blatter sa Tabaco Police. Sarong wanted na persona na 16 na taon na nagtatago-tago ang nagbutwa sa saindang barangay sa pagguna na dain ng kaso siya. Alagad natiktikan tulos kan Tabaco Police asin isinirbi ang warrant of arrest
attempted murder ang pinaghahampang na kaso ni Fernando Casaulder-Din, 47 years old, Mayagom, residente Canpur 4, Barangay Buang, Tabaco City. Kaso na kumpirmar kan Tabaco Police na yaon sa indang residensya digdi sa Barangay Buang ang naunampitan na persona kung kaya ang warrant of arrest na may date pang February 1, 2005 o 16 na taon na nakakalihis iyuan pinitbit kan mga otoridad asin daradara ninda pasiring duman sa residensya kan suspitsado asin isinerbini dahil na nakapalagpaan na inisiberdin kundi akseptaron na nasusog mang giraray siya kan mga otoridad asin na hahampangon niya na naunampitan na kaso 24,000 pesos ang piyansa niya sa kasong ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Good morning kay Maricel Paglinawan. Diyan sa United Kingdom. Oy, good morning, Tabi Zendo, ha? United Kingdom. At saka Julien Leron. Pa-shoutout po sa pamilya Baldecanto and family Leron na laging nakikinig sa inyo. Salamat po. Merly Morgan, watching from Cleveland, Ohio. I am the older sister of Marites Opeña of Daraga. Yun. Iyo. Working in DNR. Hi to her. Iyo mananggad. Tama mananggad. Tama mananggad. Madam Merly Morgan. Sabi ni Ate Tess Opeña, siya po kaya ang Secretary Mikang I Love You Fans Club. Secretary General. Si Manay Merly Morgan. Ikaw po nga po tungko. Kano mo tabi si Morgan Freeman? Relative mo, ang apelyido niya si Merly Morgan. Ang family name. Morgan ang family name eh. Kano mo tabi si Morgan Freeman? Sarawagin. Samson Gubaton, good morning sa imo pa shoutout naman sa Gubaton's family, Ariarte family, Combo family, perming nagmamati daw sa DCGB News. Cindy Claro, watching from Santa Rosa, Laguna. Franz Corlala. Pagbukas ko ikatulos na iling ko, stay safe po, permi kaming nagdudangog sa DCGB. Salamat po. Emilina Lugana from Forokfor, Bagong Bayan, Daragalbay. Joseph Anyanuevo, good morning po, watching from Bigaa. Umar Morco, mga taga Sagabos na mga taga Cabraran Grande Jovillar. Siringman kay Joven Olasco dyan po sa Legazpi. Pa-shout po kay Richie Rizalino Riantaso Olaguer dyan po sa Ginobatan. Kuya Alan Imperial, good morning Tabi Zaimo sa pagtutok sa DCGB. Thank you. Rebecca Funayo from San Vicente, Castilla, Sorsogon. Good morning. Good morning, Tabi, sa inyo nga amin, mga taga dyan po sa, kumusta na, mga taga San Vicente. Siguro na sa mga maabot na aldaw, mauli ako dyan sa Castilla, sa iling mo, Ako sa iling ko, mga tugang, mga 15 years, Tabi, from now. Kaya po kung maguli sa Castilla, Ronald. Sure ka? Iyo po, sure ako. Kay puhan ko naman na balusanin serbisyo ang mga taga-Castilla. Adi, 15 years from now, gayon, ang iyang hiling ko, inigaro yan sa kuyang kwan man sa buhay ko. Ang sa kuya Tabi na forecast, mga tugang kan sa kuyang plano sa buhay. Kung kita tatawanan maray na salod asin gigiyahan kang kagurangnan, mga 15 years, after 15 years, mauli po kita sa Castilla. Sa panahon naman na balikan ta po ni na ibang serbisyo ang mga taga Castilla, Sorsogon, ang sa kuya Tabi na munisipyo na dinakulaan. Henry M. in the morning. Adi, yun, gayo. Adi, gari araw ka na sa kong nahiling. Araw ka. Aw ngaya, ay,
Magyayari sa Noel. Di ka magtaram kay anong manaarong kayo din. Di ka muna magtaram. Pwede man ba kita magbalik sa ibang paagi? Di ba? Sabi nga ni sabi nga ni Trump, Donald Trump, I will be back ngaya in some other ways. Sabi niya, pwede ka na magbalik sa paagi ng ibang bagay para makatabang, di ba? Pag man sa paagi, Noel, sarawayon ka na. Kaya na pig-text mo, migo, pwedeng gibuhon ko sa Legazpi. Pwedeng gibuhon sa Daraga. Di ba? Ako lang mga pwede, nag-start ako sa Daraga. Pwede sa Legazpi. Pwede duman sa Castilla. Pwedeng gibuhon ta na niya. Dakol bagang paagi para makaserbi ka. Kung ano naman nag-isip mo na naman, Noel. Happy birthday po mga tugang sa mga minasunod. Christy Ante, dyan sa Forbes, Tita Sally Magdaong and family. Happy birthday po sa imo. Good morning. Hapot ko lang kung may vaccine, kada ko lalugod may COVID. Iyo baga po. Paano ka nagpa-positibo? Sabi ni James Lagata, maray kaan, bakalon kan apek ang sun. Para sinday brown out. Pininday brown out ang pagka-solar para biyo palugod. Gabos na sa naman. Iyo ba? Naka-solar panel, naka-solar lights. So yan baga James na tinampo sa yan. Ano pagkitalam ni James? So tinampo na bagang after Salogan, Diversion Road, naka-solar light panel yan. O tapos singil kang apek, kibulan-bulan na may konsumo dang sobrang 9 mil. Kuryente. Dati pala, perang taon na, may linya yan, kikuryente. Ngunyan, dahil naman, pigagamit, na may solar na nga ni. Pusong sabi yung tabi, ang nagangalas daraga ang kamalig tabi, LGU, kung sa figure reading kang apek, itong kantidad na ito, ano ang kinagkukonsumo? Araw kitang reading mo? Ay, wala. May problema kita. May problema. Good morning. Live na live ang DCGB sa Harong. Dakulaon tabing TV na iling taka. Ay, salamat po. Salamaton. Salamaton tabi. Okay. Bueno. Sandali lang That's your birthday. Ka-imposible man na congressman tawara duman. Audi Legazpi na sa lugod. Sakto iyan. Tapos na sa term. Wag kang ganyan. Dito man ang kaya si Mayor baga. Dito man kaya. Lalo na si Kong Joey. Malay, basta. Happy 39th birthday po sa mong tugang na si Jing Gaviria. Ali po kay Kuya Chard. Saka sa pamilya Gaviria. Happy birthday po. Happy wedding po sa pamangkin kong si Toledo Giselle. Sabi ni Boy Mata, "Oy Boy, mag-text ka na tabi Boy kay EBP kung ano na ang sa imong kapaladan." Kung ano sa imong kapaladan sa buhay. Mag-text ka na tabi Boy kay EBP kung ano sa imong kapaladan. Okay? Good morning, pabati po sa nagdadangog kami sa programa mo sa Upper Bunga Bakakay Albay, si Fe Okanya ini. Pahapot lang tabi, nata iba school digdi, nata po sa ibang school, dai nag-contribution sa PTA. Pero po, digdi sa mo, pipabarayad po, gabos na parents. Saan po yan na eskwelahan? I-reklamo muna po yan sa principal. Baka may rason, ihapot mo na nito sa principal. Taday ko tabi masimbagan sa imong hapot. Tabaka, pero ang aram ko talaga, no collection sa mga public school. May no collection policy dyan. What if, Sir Hen, ang rason kan dakol na COVID case ay dahil sa trangkaso, season na naman. Kung trangkaso po, di ka man magiging mapositive sa COVID. Rinangkaso ka.
Di man po, flu iyan ang although pag iyan tabi inatake ka iyan saro na klase ki coronavirus, sarong strain iyan kang corona. Pero ang coronang iyan tabi so ibang klase. Days like these. Sabi ano, pero garo de pa akong nadangog ka iyan na pero talagang positibo ka talaga sa COVID. Tasiging init baga ngaya asin oran bako posible na trangkaso ng mga tao. Still, With this, una COVID, wala lang, sa hiling ko lang, may point ako. Pwede. Pwede. Agree ako sa imo. Selling mo, may point ka. Sa rawayon, ini na. Nag-ulok, duraturong ka mag-ulok, napapasabay ako sa pag-ulok mo. Sabi kan aki ko, gari kam bua mama, ora ka man kauron, sige kaulok. Bala ka. Happy 10th birthday po kay Jonah Perinya from Tita Ninang Maricel. Tita Ninang Maricel ng Bautista Jovillar Albay. May saro ini. Happy 10th birthday kay Twin. Twin pala to. Jana and Jonah. Twin pala. Jana and Jonah. Ano nga, parigdi ka na? Jana? Belated happy birthday kay Ophel Mercadero ng Inarado de Ragalbay from Amtimilet, Robrigado. Okay. Happy birthday to my pamangkin Nieve Marbida from Loving Auntie B. Alaurin. birthday has come. Good morning, Tabi. Pakibati, happy birthday sa kuyang namumutan na agom na si Marivic Morente ng Ilawod Kamalig from Buds Morente. Happy birthday. That will honor. Kadakol palang kaining text ngo niya na aga. Okay. And the Dahil kuryente po sa Dunya Pakita Subdivision, Banyag, Daraga, Albay, simula alas 11 ng umaga. God bless po. Aha, ito. Kapitan Amin Osidal. Ayos nga ya, matanglay lamang kakabayli. Oy, maringani ang ano yan. Maringani ang Kapitan Ami. Magtaga or stretch kita. Kaya pigtuyo ko man talaga na magpatugtog para po mag or stretch lamang ang lawas. Tatangani po na duro na plusong kita. Tabata malipot-lipot na. Ata ngaya sobrang high-tech trangkaso naging COVID. Sabi kan sarong texter ta, play mo prayer mo para sa COVID. Ay, po kami kan baga. Aha. Okay, regards daw kay Maria Gina Osera. Happy wedding po kay Kel Perez, tapos kay LV Marhalino, kan Esmeralda galing kay Minda Maranyo. Okay. O yan na, yung mga nasa, ito, mayroon pa sa Smart ta. Smart number natin. Okay na? Yung mga nakatutok tabi sa radyo. Renz Luna, may dagdag na report. Aramon, ay ma-commercial kanal tabi. Si Renz na muna. Sige, sandali lang at aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Renz Luna, nasa linya. Good morning, Renz. Yes, maray na agad abi VP na maray na agad sa mga parantabay sa mga dugon niya itong mga bareta sa motorista man ang irito sa panggaan sa motorsiklo. Sina autoligdi sa barangay Peña Francia Daragalbay, tiguligdi sa police blatter. Irito yung driver kan motorsiklo na si John Michael Per Espanyol, 23 anyos, sa arong laborer sa residente ng Proxinco, barangay Agapo, Daragalbay. Asin ang saya nakabanggaan niyo sa rong auto na pinagmamanaw Neil John Lorena Inato, 26 anyos, sarong engineer sa residente ng Proxinco, barangay Peña Francia, Daragalbay. Siguro di sa police blatter, digdi sa Daraga PNP, mantanga motorsiklo digdi sa Marlica Highway, paglawag digdi sa may Common Inarado Peña Francia Road, kan biglang nakabanggaan ang auto na halidigdi sa sarong agihan digdi mismo sa tuong parte kan tinampo kaya nagresulta ng magbanggaan ng duwang bihikulo asin na irido ang driver kan motorsiklo na tulos man dinara sa ospital para sa magkakanigong asistensya medical. Yan ang magdagdabarat at sa luwas. Renz Luna, PCGB News. Okay.
Mientras tanto, Lawrence Barcena may dagdag na bareta. Ali po dyan sa luwas. Lawrence, good morning Lawrence. Salamat tabi Bibi maray na aga asina maray na aga sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta nagkasiribot ka sa Ramosamo ang mga personnel kan Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Region 5 sa Barangay Rawis, Legazpi City sa pagparahanap pagkatapos na aligadong mawara o hinabas ang sarong bundle ng kwarta na kantidad 1 milyon pesos na nakatalaan na puta ng para sa financial assistance na itatabang sa tao sa laob kan sarong cash vault. Basado sa police record kan Legazpi City Police, nangyari ni mismo sa laob kan opisina na kung saan nagsusoy-soy pa ang kapulisan kung paano nangyari na ang 4 na milyones pesos na kwarta sa laob kan vault na tabag ang 1 milyon pesos kay ni taan di pisilon digdi takan pagresponde kan otoridad day manin CCTV sa lugar. Sa pakikipag-ulay kan pulis na nag-imbestigar kay Mila Antoinette Pau Miguelio, 25 anyos, Daraga, Admin Office 2, na kan Lunes alauna 22 nin hapon, inapudan niya sa telepono si Maria, ining si certain Maria Sheila de Chavez Isimares, 32 anyos may agom, Admin Officer 1, Cash Vault in charge, na pinaisi niyang ining si certain Hazel Kismoro Ilo Sabio, 35 anyos, Daraga, sarong Social Welfare Assistant kan Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS, nag-aapot sa iya kung paano ma-release ang cash money para sa release kan financial assistance, konsideradong naka-quarantine ini si De Chavez. Kunyan, inafirmar ni Maria Antoinette Miguelio na tinugutan niya ini-verbally si De Chavez na magbukas ng cash vault na may laman na 4 na bundle ng kwarta na kantidad na 4 milyones pesos asin kuwaon ang susi sa first drawer kang cabinet. Pagbukas kan vault, nakikig ining si Maria Antoinette tatulo na sa ng bundle susarong milyon nawawara na asin inapudan niya tulos ining si De Chavez. Sa pahayag man ni Hazel Kismoro kan enot na pagbukas kay ni 3 milyones pesos na sa naman agad daw ang nakalaman na kwarta asin iyo ani anitinao sa iya para sa release kan financial assistance. Dahil tawarang lead kung sisay ang may kagigibuhan kan siring na bagay, nagkondusir nin masusing investigasyon ang kapulisan asin naggibo nin fingerprint lifting sa gabos na mga empleyados ang kapulisan pati sa CQ asin utility personnel tangani ng masuysoy basado sa investigasyon na sa indang gigibuhong kung sisay ang responsable kay ni. Dahil kay ni padagos pa ang pag-investigar kan kapulisan sa insidenteng ini asin sa kunsangunyan day pamaaraman kung sisay ang responsable sa pagkawara kan sarong milyones pesos na kwarta na dapat nakutang itatabang para sa mga tao. As in nawara talaga Nawara. As in nawara talaga. As in nawara. Hindi dahil Pangyari. napas. Pero napano ito? Yan nga ni Bibian Damulang Ta- kaputan. Nakalak so cash vault, di ba? Nakalap. Di ba? Usabon, kang binukasan, ang laog, 3 milyones na sana. Oo, 4 milyones pesos. Kulang na kisarong bandel, ta dapat ang laban pa lang kayo, 4 milyon. Oo, 4 na bandel dapat. 4 na Ang sarong bandel dapat. Ang kada sarong bandel, 1 million pesos. Oo. Talaga. Ngunyan kang binukasan, kulang ng sarong milyon. Kulang ng sarong milyon. Pangyari na, pasan man ang sa sarong milyon, ano? Iyan tabi, Bibian, pinagsusoy-soy pa. Ta itong Ta kung ito milyon na sabi kan empleyado na, pwede nga bukasan ini nga ta, natapalan tapig request na bukasan. Sa mga release nga ni Kanso sa financial assistance. Okay. Na, ma-release. Oo, Dito nagutan man, una nga ang kuwang ka, ano da una nga arog kayo ni. Roger to that. O, di, kang binuksan ka ng empleyado, pero aram talaga na 4 milyon ang laog kayo. 4 million ang laog. Kang binukasan, 3 milyon na sana. Pinukasan 3 milyon na sa nasunyaon duman. Salbatan ang pangyari. Mahiwaga talaga. Mahiwaga. Muda. Mahiwaga. Oo, ni pa ang problema. Oo. Hindi ang problema talaga tapi pipiligti sa Legazpi. Oo. Aging pala sa government offices. Orang CCTV. Gari bago kaya iyan na building na yan? Roger to that. Nata, wala na, dahil na sinda sa kwan. So sa Boragwis, dahil na sinda? Ay, na nasa Rawis na baga. Nasa Rawis na? Okay.
So meaning, bago yan na building naan, Roger. baka day pamananggad iyo mananggad ano? Oo. Pero nata, ang gabos na original on mga opisina kang gobyerno, required na may CCTV. Dapat mag-record magandig di sa Legazpi. Eh, may ordinansa pala. Roger to that. May ordinansa mananggad. Oo, may ordinansa. So, kung may CCTV ko ta, bakit ang solusyon? Iyo nga ni ko Tanailing niya tada yung CCTV. Iyan nga ni. O mga kap talaga, kung siya kung napasayin sa 1 million, Ngun yan lugod fingerprint lifting. Old school lang yung ibuhuntan puli. niya taka na ako lang kuminapot ka ito. Iyan sa na-problema. Man Di ba? O di na. Bako, nasa pulis na ka ng kungupa no yan. Aram mo, may mga abilidad man ang pulis pag-abot sa investigasyon. na. Pero para sa kuya, kung araw ko itong pag-describe mo, posibleng kada ko lang kung kuminapot ka ito. Tabi Pinre. Di ba? Oo. Dahil pa masuyso. Malabo. Oo. yan. Ano ang reaksyon ka ni Direktor? Isang Direktor mo niya na bago kang DSWD? Director Leo Garrett tabi to Pinre. Leo? Oh, sige daw. Agadan ta kay reaksyon. Oo, apo di daw kung may kontak ka sa iya. Kimaging ang tagapagtaram. Oo, baka may PIO dyan. Apunan mo daw. Si Madam Giselle Mesa. Dyan, apunta daw si Madam Giselle. Kung ano man, imagine, nakasara ang bolt, nawara sa 1 million. Kuda, ang saro di kita bibibing Oh. sa alarma baga, dapat baga, may tatabang iyan para sa nangangaibo. Iyo, Ano ang iyo. ikibuhunin dakaan? Pero, di, ko sabihin ka, so beneficiary ka ito, na matatawanan ka ito na 1 million na ito, mapipinjente na naman. Correct. Di makakaabot sa inyo, ito nawara sa pantao. Roger to that. O, baka yaon sa na dyan sa gilid-gilid, baka naikbugtak lang sa konsain. Cashball nga ni. Sa cashball nga ni dapat nilaag. Di malay mo kung napanlingaw lang, baka konsain lang na isok-sok nga ta. Kuan? Bagay. Kudiwan. Hindi 1 million ito eh. Di 1 million ba ito? Oh, Di, pero seriously, dapat talaga investigaran yan. Ramon, kung napano yan. Roger to that. O, today pa man kinapo-point out kung sisay ang bulto dyan, pero may bilagrong nangyayari May talaga. milagro. Ang kumpirmado, may nawara. May nawara, anyan. Ang kumpirmado, may nawarang 1 million. Kunyan, ano ang paninimbagan kaan? Kan mga tao na in charge ka yan. Roger to that. Yes, okay? Diyos ko. Okay? Diyos ko. Salbatan ang pangyari sa maura. Kurabo na ko taan? Ha? Kurabo na ko kan mataylo yung piturong bandel ko 1 million? At sa edad ko nga ning hindi ko, hanggang siguro sa ako magretiro digdi, hanggang siguro ako sa magparam sa kinaban, di ako makakakapot ki 1 million, makailing ka 1 million. Roger. Hanggang sa nakita mga surusing kumil, 10 mil. Oo, pwede na ito. Pwede na ito. Magma na kita kaya. Sildo na ito. Oho, okay. Roger, siya tabi BP. Diyos ko, Mario Joseph. Magandang ka istorya, haliditi sa Ligas Specifically. Ako po, si LBP. Salamat, Lowen, sa report. Halo dyan sa Luwas. Magbabalik ang morning hirit kay iba ang mga bareta. Magalipas lang po kan mga patalastas. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal.
Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at pagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:11 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw ngunyan na Webes, fit sa Gis kang Hunyo. Uya po ang detalyes kan mga darakulang bareta, enot sa lado lokal. Nadugangan po nin 5 nagadan dahilan sa COVID-19 ang Bicol Region. Susog ini sa report na linuwas kan Department of Health kunain ang gadan sa Bicol. Uminabot na sa 453. Ang 5 gadan na ini nanutaran 2 sa probinsya kan Albay, 3 sa probinsya kan Sorsogon. Sa ibong nalado, dahil igamanin 102 na recoveries na record ang Department of Health may kinaraman sa sinabi ng bagay. Sa ngunyan, ang Kabikulan, igwa po din na rehistro na dagdag na 300 na aktibong kaso din COVID-19. Kunain, 130 digdi ang sa probinsya Canalbay, 61 sa Legazpi City, 12, o kaya 69 sa syudad ni Legazpi, 12 sa Daraga, 9 sa Tabaco City, 5 sa Libon, Manito, Asin, Pulangi, kasabay Antiwi, mantang tig-4 ang Bakakay, Ligao City, o kaya Asin Piodoran, mantang 3 sa Uwas, 2 sa Ginobatan, Tigsaro ang Kamalig Huvillar, Asin Santo Domingo Albay. May 10 man na kaso na dagdag sa Camarines Norte, 78 sa Camarines Sur, Asin Saro sa Virac, mantang 7 sa Masbate, Asin 74 man sa probinsya nin Sorsogon. Sa ngunyan, sigon sa informasyon kan Department of Health and Bicol, iguana 4,770 na aktibong o 750 na aktibong kaso, mantang ang kabilugan kay ni 14,102.
Sigun yan sa latest na informasyon kan Department of Health. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aplikasyon para sa pagkokonekta ng kuryente para mientras na ipinundo kang Albay Power and Energy Corporation. Ange Galero, dagdag na report. Dain nag-una maakseptar nin bagong aplikasyon para sa mga konsumidores na mayang magkaigwa nin koneksyon sa kuryente ang Albay Power Energy Corporation na APEC. Ini na disyong ipinaabot sa DCGB News kan APEC sa pamayon ni Chief Operating Officer Apo Alvarez kung saan ang mayormenteng rason ko na para mientras na pundugo na ang pag-akseptar ng application para sa pagkonektar ng kuryente asin man ang meter installation sa mga residential na consumers iyo ang presenteng patakot na darakan pandemyang COVID-19. Sigun sa APEC, nagkapera sa mga linemen as in technical personnel linda na nakatoka para sa nasambitan ng bagay ang nagsasairaro mo niyan sa striktong pagkwarantina matapos na ma-expose ang mga ini sa mga nagpositibo sa helang na COVID-19. Pero kayan, dakul pa daw mo niyan ang dapat nindang iproseso na edot nang nag-apply sa nasambitan ng gaya. Diit na konsiderasyon asin pasensya mo niyan ang pigahagad kan korporasyon sa mga konsumidores sa Albay, lalo pang apektado man daw sindaka nasambitan ng krisis pansaluda. Dahil pa rin kasiguraduhan kung rin sigararay may babalik ang operasyon ninda para sa nasambitan ng bagay, alagad, oras daw na maibalik naman ang normal na bilang kansenda mga personahes na iyon ay kargado kan pag-akseptar asin pagproseso kan mga transaksyon na ini tulos maninda ining ipapaaram sa publiko. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Magpapadagos ang pagbabakuna sa mga probinsya ng Bicol. Ini matapos na mag-abot na sa Bicol ang 10,720 na doses ng Sinovac vaccine sa Legazpi Airport kasuhapon. Ang mga bakuna nakaalokar sa manilain na probinsya kan Albay arog na igwanin 1,940 doses. 400 sa Camarines Norte, 4,780 sa Camarines Sur, asin 3,600 sa probinsya kan Sorsogon. Ang nasabing mga bakuna gagamiton sa pagbakuna sa mga Bicolanong kaibahan sa priority list kan gobyerno para sa indang first asin second dose. Mantang direktama na ihatod sa mga isla kan Masbate, asin katanduan isan bakuna halis sa sentral na opisina kan Department of Health. Ang bakunang 2,320 na Sinovac mariresibik ang katanduan sa Hunyo 11, mantang 15,760 kan parihong bakuna para sa Masbate ang pinaglooman na maabot sa Hunyo 3. Alagad, sigun sa Department of Health, posible pang magbago ang petsa kan pag-abot kan bakuna sa nasabing mga isla. 5 o kaya 6 na mga munisipyo asin syudad sa Bicol Region eligible na mag-release kang performance-based bonus sigon sa DILG. Jimmy, nasalita sa dagdag na report. Anom na mga munisipyo asin syudades digdi sa Region 5 ang eligible base sa validasyon kan DILG na kwalipikadong mag-release nin PBB o performance-based bonus sa mga local officials asin mga empleados ngonya na taon. Susog sa memorandum na pinaluas gikan sa DILG pirmado ni Secretary Eduardo Año, solamente 6 na mga munisipyo sa asin syudad digdi sa Bicol ang kapable na makapag-release nin PBB kung sa mga lugares na ini iyo ang syudad nin Legazpi, Ligao City, asin Pulangi digdi sa Albay, Dait sa Camarines Norte, Iriga, asin Pilar sa Sorsogon. Sa basado sa nakuang joint memorandum gikan sa DILG asin DBM, ang mga local officials sa sinempleados na may performance sa saydang trabaho gustong sabihan deserving na makakuha nin PBB, may good news indang hahalaton sa pagsabing mapo ng magkwenta ang mga nabanggit na LGUs kan sa indang itataong PBB na i-release magdidepende na sa mga alkaldes and good news ang DILG pinagmandohan na ang mga ini susog sa notice of eligibility na pwede na ang mga LGUs na nabanggit mag-release nin performance-based bonus. Madagdag na parita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, mga construction workers apektado din marhay daw kang GCQ status
dahilan sa COVID. Al Armario sa report. Apektado man mo niyan ang mga construction workers sa pagdeklara ng GCQ status kan COVID sa Albay, lalo digdi sa Legazpi City na nasa high-risk status pa. Ang mga construction management obligado na 50% sana ang napigutugutan na magtrabaho. Kaya bigubara nga ang mga trabahador. Imbes na bilog na semana o anong naldaw, ang trabaho kada semana, tigturulo na sana. Kaya tambay man ang iba na bago ninda schedule. Problemado man sa may mga pamilya o nasahin makuranin konsumo sa ibang aldaw, kaya kanya-kanya na diskarte. Dahil man na ayuda ang gobyerno sa indang pagbuhay oro aldaw. Al Armario, DCGB. Mientras tanto, Philippine National Police Region 5 nagigibonin mananlain na mga aktibidad para iranian sa indang komandansya sa komunidad. Komandansya pinaginganyar ang mga rebuilding grupo na magbalik na sa gobyerno. Lawrence Barcena sa detalye. Doble o triple baliugot ang PNP Region 5 sa pagranikan sa indang sadiri sa mga komunidad. Ngani na ipamati sa mga tao na sinda kasurog sa pagbantay kan pasi orden. Ini ang ipinagunampitan as ipinaliwanag sa DCGB News ni PNP Region 5 spokesperson Police Major Malu Kalubakib na nangangapudan sinda sa mga tao na may pakaisi kung harain asin kung sain ang mga pigsasabing communist terrorist groups na makipagsumaro na sa sainda ngani na matapos na ang pirming pagparagibok ang mga bilensya kaini susog sa iya na pirmi na sa nang nangyayari sa laog kan 50 taon. Susog kay Kalubakib sa panginginot ni Police Brigadier General Junel Estomo kan PNP Region 5 na isinda nagpupuknat sa paggibonin mga outreach program sa mga manlain-lain na komunidad. Dahil ta iyo ini ang papel ninda susog sa iya na ipamati na sinda kasurog asin kaakibat ka sa pag-uswag, lalo na kan mga komunidad sa mga hararayong lugar. Nangangapudan man ang kapulisan susog kay Kalubakib sa mga kaiwal kan gobyerno na may panahon pa para makipag-ulian sa sainda kimaging sa gobyerno ngani na matapos na ining paulit-ulit na ribok na nangyayari. Lalong pigdudoon ni Kalubakib na ang mga kapulisan kapun lang tinagigibong esquersos aron kan pinagigibong kan Albay Police Provincial Office o Albay PPO na in-spearhead na project tanglaw ng lahing Pilipino Solar Lamp Flaking Project asin sa indang mga outreach activities sa koordinasyon kan mga hipatura ngani na mangyari ang mga turogan na magkasararo na ang gabos. Ang PNP Region 5 susug kay Kalubakib apisar kan paggibonin massive checkpoints para kontrahon ang presensya kan insurhensya. Siya man nagtaram na ang kapulisan makusa nang sa pakikipaglaban hindi nakapokus kundi sa pagserbi sa mga tao sa iyo daw ang sinumpaan ninda na pagserbihan asin protektaran ang lambang komunidad. Dagdag na bareta, ako po, Selvi. Primerong COVID patient sa Isla Can San Miguel, Tabaco City, day papaulion sa isla hanggang sa dai nasisiguro na dai na infected kan virus. Jumar Bien sa detalye. Para mientras na pig-quarantine na sa Tabaco National High School ang primerong nagpositibo sa COVID-19 na taga Isla San Miguel matapos na magluwas ini sa hospital. Katuyuan kaini na masiguro na talagang dahil na siya infected kan COVID antes na magbalik sa naunang bita na isla. Basado sa nako ang informasyon kan DCGB News kan mga nakalis na aldaw nagkaiguaning kamatayan ang sarong 66 anyos na babae na taga-barangay Hacienda kan Isla San Miguel. Asin kan ini ipairarom sa swab test nagluluwas na positibo pala ini sa COVID. Pinag-confine ini sa hospital asin pagluwas dahil na tinugutan kan lokal na gobyerno kan Tabaco na maguli sa isla tangani na maibitaran ang paglakop kan COVID asin imbes i-quarantine na ng unang digdi sa mainland, particularmente sa Tabaco National High School, asin papabalikon sa naduman pag masiguro na dahil na ining natatadang infection kan COVID-19. Mahigot man ang pinagigibong contact tracing duman mismo sa isla dahil na pag-araman na antes ini
positibo sa COVID-19, nakipiesta pa ini sa Sarumana Barangay, duman mismo sa Isla San Miguel. Yan ang report, Joe Marbian, DCTV. Mga tugang, curfew hours sa Daragalbay, mas mahigpit daw na ipapasunod. Renz Luna sa dagdag na report. Kasarapay naman niya ang pagpapayararam sa Banuan Candaraga sa GCQ, masihigpitan ang pag-implementar ng curfew hours tigdi sa Banuan Candaraga. Sa pinaka-latest na COVID-19 advisory na pinaluwas kan lokal na gobyerno kasuhapon na kung saan mantininong alas 10 nin Banggi hanggang alas 4 nin maagahon ang curfew hours tigdi sa Banuan Candaraga. Kaya nanutaran man ang talagang mahigpit na implementasyon kan mga barangay sa pakikipagtabangan naman sa PNP, PSO at sa iba pang mga otoridad. Kaning madisiplina naman ang mga Daragenyo na din na magluluwas, lalo-lalo naman pagkabanggi. Kasarabay ka na pag-implementar kan curfew, yung man na pagbabawal na pag-operate kan mga video bars tigdi sa Banuan Candaraga taning bibitaran asin may wasan ang transmission ng COVID-19 virus. Madagdag na bareta, Renz Luna, DCTV News. Oras sa Pilipinas, alas 6:24. Iba pang mga bareta, masunod. Magalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na! Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion, Neurobion on! Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinasalamatan po ni Environment Secretary Roy Simato si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa tabang kaini na malinigan ang palibot kan Manila kasarabayan mga esteros asin ang shoreline kan Manila Bay. Enot kaini ang lokal na gobyerno kan Manila sa pagi ni Mayor Isko nagkrear kan pinag-apod na Basico Warriors, Team Mandaragat, Basico Rangers sa pagi kan Department of Public Services kan sinabi ng lokal na gobyerno na may katuyuhan na mapaipagpadagos ang paglinig sa mga esteros, siring man ang paglinig sa iba pang mga lugar na masyado ng mati kasarabay ang garbage collection asin paglilinig sa Manila Bay. Kung kaya nagresulta ini sa maging malinig ang sinabi ng lugar. Enot kay ni ang memorandum agwanin sarong memorandum of agreement na pinagpirmahan entre kang DNR asin San Miguel Corporation ayon Madraga sa Pasig River. Kung kaya ipinag-announcer kay ni Simato ang sa iyang pasasalamat sa lokal na gobyerno asin impressed ini sa voluntaryong asistensya na pinagtao kan lokal na gobyerno para mamantener ang kalinigan sa siyudad din Manila na yung capital kan sa tuyang nasyon. Ilan kaya ni sinabi ni Mayor Isko na padagos ang sa iya man na pasasalamat sa DNR, Metro Manila Development Authority asin DILG. Kung kaya siniguro man kaya ni na ang lokal na gobyerno magapadagos kan sa indang tabang asin suporta para maproteheran ang kapalibutan asin magataon nin benepisyo sa mga taga Manila. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Nakapag-record po ang Department of Health in sobra sa 5,400 na bagong infeksyon ng COVID-19. Kung kaya ini uminabot na sa 1.3 milyon na suma total ang nagkaurulakitan sa nasyon. Base sa mga bagong nakalap na datos, kan Department of Health nagsasabi ng kaso sa ngunyan sa Pilipinas uminabot na sa 1,286,217 mantang nagkaiguman ng record na 54,000 na nagpaparahay pa sa sinabi ng kahilangan mantang nakarecover man ang mabot sa 7,854 dahil anigdi para ang nakarecover uminabot man sa 1,227,000 na mga individual mantang may karagdagan na 26 na nagadan kung kaya ang total na bilang kang nagadan sa nasyon nasa 22,190. Daimo na pagseryosohon ang mga naging statement ni Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa politika. Ini ang sinabi ng sarong analyst hali sa University of the Philippines pag-abot sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na dahil siya madalagan sa anumang na posisyon sa 2022 elections. Enot kaya ni sinabi ni Duterte sa pahayag niya sampangan ni Pastor Apollo Kibuloy na pinagtawanan niya ng aviso sa iyang akin na day magdalagan o pinagpadisgandar niya sa iyang akin na day magdalagan bilang presidente kan Pilipinas kung kaya iniman klarado na dinangog asin nasabutan ni Mayor Sara Duterte may kinaraman sa plano kaining pagdalagan bilang presidente sa taon o kaya sa 2022 elections.
Sinabi ni Duterte na nakauro niya personal ang sayang aki na dahil hanggang magdalagan asin day gibonin anuman na problema asin day masala sa anuman na desisyon niya na gigibuhon sa ikon siya may plano na magdalagan bilang presidente kang nasyon. Sinimbag ni Pambansang Kamao Senador Manny Pacquiao ang pangi-small kan kapartidong si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-intindi niya sa foreign policy habang idinoon kay ni ang sayang paninindugan may kinaraman sa pangangamkam kan teritoryo kan China sa West Philippine Sea. Enot kay ni kanang minaging Martes binanatan ni Presidente Duterte ang pagkadismaya niya kay Pacman sa pag-react kay ni may kinaraman sa issue sa pagkapot kan gobyerno sa West Philippine Sea. Sinabi kay ni na kung kan mga nakaaging aldaw o enot ng sinabi ni Pacman na kung kan mga nakaaging aldaw joke lang ang 2016 campaign promise na nenot ng mag-jetski pasiring sa exclusive economic zone sa ngunyan kontrolado na kang Manila o kaya kan Beijing and Manila. Alagad sinabi ni Duterte na kinakaipunan na mag-adal si Pacman kan foreign policy tanganing masabutan kung ano ang mga gustong sabihon kaini. Kasunod mga tugang kan pagiging maluwag kan mga restrictions na ipinapasunod sa mga barangay sa Pilipinas, 8 na mga punong barangay ang pinapakasuhan kan Department of the Interior and Local Government. Inan sinabi ni Interior Secretary Eduardo Año matapos ipag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpaparesto sa mga kapitan na dahil nagpapasunod o dahil naipapasunod ang namapugulan ang super spreader na mga activities sa sendang mga barangay na nagresulta para magkaoralakitan ng COVID-19 ang nagkakapira. Ini kinabibilangan kan sarong barangay kapitan kan distrikto sa Caloocan City, punong barangay sa San Jose Navotas City, punong barangay o 2 punong barangay kan Tondo Manila, sarong punong barangay kan Norsagaray Bulacan, Siringman, 2 punong barangay kan Boracay Island, asin sarong punong barangay kan Barangay Kaputao sa Cebu City. Enot kay ni sinabi ni Anyo na talagang ididiretso ang kaso may kinaraman digdi asin sa korte na sinda magpaliwanag may kinaraman sa sinabi ng bagay. Malabo daw na magkaigwan ng Duterte tandem sa 2022 elections. Inisigon kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, malabong makatandim niya ang sayang ama sa pagka-presidente asin pagka-vice-presidente sa eleksyon 2022 kung ini ibubusol kan sa iyang mga kapartido. Sigon kay Sara dahil niya maintindihan kung nata nagsisirimbagan ang Malacanang asin oposisyon koalisyon may kinaraman sa isang bayan group tungkol sa plano niya sa pagdalagan sa maabot na eleksyon. Sinabi ni Duterte na hanggang sa ngunyan di pa man siya nakapagpaluwasin opinion as informal na konfirmasyon may kinaraman sa sinabi lang plano. Matatandaan na enot kay ni tinaraman na kang presidente ang sayang aki duday nung kamagdalagan bilang presidente kang nasyon. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Bili na. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic.
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Baratangon yan mga tugang sa ibang nasyon, aprobado na po ka nasyon kan China para sa emergency use ang COVID-19 vaccine para sa mga may edad na 3 anyos ay taas. Ang drug maker, iyo po nagkonfirmar kay ni kunahin sa indang first ang sinabing nasyon, iyo ang ipinag-orgulyo ang pinakainot na bakuna para sa mga aki sa bilog na kinaban. Inot kay ni ang COVID-19 virus, yung inot na nagpoon sa Central China, kunain ang mga ini, iyo ang nagkaigwa ki pag-spread sa ibang parte kan kinaban. Alagad sa ngunyan, sigon sa informasyon, luway na daw na kontrolado kan China ang padagos na paglakop kang virus sa sinabi ng nasyon. Magakaigwa pa nin eksperimento ang sinabi ng opisina asin magin ang gobyerno kung papaano ang trial nagigibuhon kay ni sa mga aki na nag-edad din 3 anyos paitaas. Mga tugang sa tuya tabi na balik tanaw sa 500 years of Christianity. Tinawan po nin posthumous Pro Deo et Patria Award kan pinakadakulang organisasyon kan Catholic Educators and Catholic Educational Association of the Philippines sin the Father Joaquin Bernas SJ asin Senior Sister Annunciata Santa Ana SPC. An onra, iyo ang pinakalangkaw na award sa mga deserving na individual na nagpahiling ng exemplary attitude sa Diyos asin sa nasyon. Pinagatawanan man kay ni ang mga tawong nagdemonstrar din pagtubod sa kadaklan kan mga simbahan bilang parte kan pag-umaw sa mahal na Diyos. Si Father Bernas, iyo ang bistadong constitutional expert na naging parte kan constitutional komisyon na natugdas kang taon 2019 o kaya 1987 Constitution. Mantang si Sister Ana ang sikat na church musician na kainot-inuting Filipinong composer kan mga liturgical music pagkatapos kan Vatican II kan dekada 70. Kan taon 2005 nakaresibi man si Sister Ana nin tropeo na pioneer of the Philippine liturgical music durante kan Vatican II commemorative concert asin ang patron of Arts Award kan taon 2019. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan mga darakulang bareta digdi po sa DCGB Newsbase sa pangaran kan mga bilog na tropa. Ali po dyan sa luwas, sendong na dangog ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis.
Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulukan payasing kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, sabi ni James Lagata, disiplina kan kada saro ang solusyon sa COVID. Kung natawara man ka importante nagibon sa luwas, day na magparaluluwas. Ano ba gusto man lang magporma o magpa-cute sa luwas? Natamat na mapa-cute. Latusunta ka dyan, James, na. Mapa-cute, pangyari sa... Ano yun yung text na may solar eclipse dangon yan? Direk Edwin, may baretang solar eclipse? Wala man? May nagapot eh. Okay. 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 Mga tugang, o kaya may naghapot digdi. Iyan po na, igwangon yan kibagong tinampo na binukasan ang lokal, bubukasan pa sana ang lokal na gobyerno. Pero deko, ang sabi na iling ko so, post ni Mayor Noel Rosal kaini, bubukasan pa sana, para po duman sa nagte-text, kuno rin data i-open sa publiko. Di pa akong idea, pero ang aram ko kaya na tinampong ini, nahali po dyan sa, ini baga na, tama ba? Baka masala ako. Ini na tinampo na haling Villamor, pasiring sa Gugun, sa tumbok baga ito na Marison Hotel. Ano nga na yan? Bene Imperial Street yan, O Bene Imperial Avenue. O baka baliktad. Di ko lang sure. Basta ining tinampong yan, paglagpas mo tabi dyan mga tugang sa Mayriles, igo dyan kidakula bagang hardware, sa side ka iyan pasiring sa wala, igo dyan tabi ki konkreto mga tugang na tinampo. May konkreto dyan na tinampo, iyan po mga tugang access road. Access road yan, hali digdi dyan sa lugar na yan, pasiring po duman sa kwan, pasiring ang luwas kaan, duman sa may US Telegaspi. Sorry. Sa likodan kang US Telegaspi, sa kanto kang nganing hotel iyan dyan? Sa kanto po kan, Casablanca Suites. Yan, sa kanto kang Casablanca Suites. Ang aram ko, dyan po ang luwas ka iyan.
Tanailing ko so post ka ni Mayor Tabi na tinampong yan, sabi niya, bubukasan pa sana sa publiko. Baka may mga pinagigibo pang lakdang para iyan mga tugang mai-open sa publiko. So kung iyan daw mai-open sa publiko, an access road na iyan, hali po digdi sa may, hali digdi sa may Casablanca Suites, pasiring po duman sa may kuan, pasiring sa may actually ang tumbok niya terminal Legazpi City Terminal. Minaagi po yan dyan sa may pasiring sa may ICR Bitano. Luwas po dyan sa may terminal na iyan. Mas mahiwas tabi mga tugang ang mga access road di ka na maagi mga tugang sa traffic light. Di, mabinipisyuhan man mananggad sa mga tao digdi sa sinabi ng sa sinabi ng bagay. Now, di po yan mga tugang sabi, di po yan pigi-claim na sa diring ondra kan lokal na gobyerno. Nabasa ko kan sa post ni Mayor Rosal. Di po pigi-claim na sa diring na iyan na proyekto. Kundi, iyan sigon sa alkalde, nangyari iyan sa saindang pagtatabangan ni Congressman Joey Sarte Salceda. Ang partnership tabi kan Legazpi City with the 2nd District Representative Joey Salceda, nangyari po mga tugang ansiring na bagay. So lokal na gobyerno pala, iyon nagplano as nag-ayos kang right of way. Kang right of way, mga tugang sa sinabi ng lugar. Sa taba, siguro, so nag-appropriate kan fundo ka ini, iyo po si Congressman Joey Salceda, kan Segundo Distrito, Canalbay. Kaya, ini po na project na ini, nangyari sa partnership tabi kan lokal na gobyerno, kang Legazpi, asin po ni Congressman Joey Sarte Salceda. Actually, 2 lanes ini, na tinampong ini, na soon daw bubukasan tabi mga angapon pa lang ka ini New South Road. New South Road mga tugang anapod ka ini diyan po sa lugar na iyan. Okay? New South Road. Uyog-uyogon mo an. South Road. Ang South Road baga pa Manila sana sa Legazpi palan may South Road man kita. Na-imagine po nindo ining kung hali ka digi sa Villamor, paglagpas mo diyan sa dakulaon na hardware na bago, sa kanto ka iyan po, pa-left, ma-right turn ka, left turn, ma-left turn ka. Patuo baga, pa-terminal, pawala, pasiring dyan. Luwas po ang duman sa may likudan mga tugang kan, kang UST Hospital. Okay? Okay, sabi kan texter permi na ako dyan sa access road na yan, ako nag-aagi, hali term. Ay, pwede na palan, Pwede na palan. Boss, bako pa man po kompleto ang tinampo dyan sa gilid kan City Plus, tahaw kan naging 1 lane lang na kurbada pa na blind curve na dapat magbusina ka mag-agi dyan. Permi ako nag-agi dyan sa access road na yan, ako nag-agi halit. Pwede na pala nagihan, pero bako pa talaga kompleto. Thank you Tabi sa nag-send sa tuya kang reaction. Pero, kaya pala so nailing ko na post kang alkalde, bubukasan pa sana. Kaya pala taday pa na kukumpleto. Okay? Sabi ni 60-26, magayon mananggad mag-agi dyan paghalik ka digdi sa Washington Drive. Actually, di pa ako nakatesting. Taon-taon daw paghalik ko digdi, dyan na alas 9. Pigsug ako ni Mrs. babakal ka nga ki Kwan, ki Sira. Taday ka man niya nagluluto. Very good. Very good pala. Testingong ko daw dyan. Di ba? Iyan po na proyektong iyan mga tugang. Siyempre, people's money iyan. People's money. Kaya lang siyempre, nag-isip, makakonsigir ka iyan, mga tugang, si Kong Joey, buda ang lokal na gobyerno. Pero ang dapat tigdi, na talagang tawan takidoon, iyo po sa tuya, kita gabos. People's money. Di ba? Kung bako yan mga tugang hali sa kwartata na pinagbabayas na partikan buwis, day yan mga tugang makuan, day po yan magigibo. People's money yan. Taxes po yan ang ginasto dyan, hali sa tuya gabos. Hello, good morning. Hello. Hello, Henry. Yes, sir. Good morning. Magay mo talaga na bagong tinampo dyan. Nakaagi ka na dyan, pre?
Inot na dahil pa na South Road na talaga nga puntan dyan. Oo, okay. Ngayon na tinampo na. Oo. Diniretso gusto nga na South Road. Punta ka naman sa South Road. Ngayon, kada yung masaya talaga pa Manila. Diyan ka na lang, at Islam, maka-experience ka South Road, ano? Kapag South Road lamang, dahil talaga pa Manila. Yes. Oo. Masayin ka nga. Pa South Road? South Road lamang. Kasi kayo maluwas, duman sa mga UST, likod ng UST. Ang karahin kami, hindi ka na magi sa traffic light. iyo mananggad. Accessible ka sa ICR, sa terminal. Iyo. So makurukaskas na bigot. Ako talaga sa iling ko, sa future tadig din sa Legazpi, magkakaigwa kitang traffic sa mga maabot na panahon. Walang may piniwasan ka dyan kan maagi. Iyo, magkakaigwa kita kikwan sa maabot na panahon eh. Sa karakul-dakul naman kan, dyan baga sa may kanto kan traffic light sa may hampangan kang Sarongga Station, may migigibunda niya na dakulang building sa kantongan. Pero hotel ba yun? Okay. Magina tinampo dyan, at least ko kitang alternate. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Okay. Thank you. Alright. Okay, dapat kaya, sabi ni 8446, dapat kaya kung may project na nagibo, dahil na mag-mention ngaran kang politiko, mas maray gayod, nagsabihon na sa mga tao, sinda nagpagibo kang kwarta ninda. Yan, pwede man baga. Kung diyan po sa, in fairness kay kung Joey Buda kay Mayor Sal, dahil man kinakabugtak dyan ang ngaran ninda sa tinampo. Dahil man kinakabugtak na pangaran dyan sa lugar na. Binawal baga yan ng mga pagbugtakan, mga pangaran kan ngaya. Ito ngaya, this project ngaya is, is made through ngaya the effort of, di ba? Dahil man po kinakabugtak. Okay, pero tama ka po dyan, iyan talagang project na yan. Sabi ko nga ni Kasabago, nagibo, mga tugang dahil lang tabi sa effort kan sa tuya tabi na kan effort kan sa tuya tabi na, dahil lang sa buwis niya to na mga tao. Okay, hello, good morning. Ay, nawala. Yan po ang tunay na kagandahan ng South Road. Sabi ni 8811. Urual daw ako nag-agi dyan. Paglaog sa trabaho, iwas traffic talaga. Sabi ni 2175. Sir, hapot ko lang po kung kung Pipa Bulos na iced tea sa gripo kang Legazpi Water District, may bayad ka so hapon pasagod ko yan, iced tea ang pigatao digdi sa barangay 15, Mabalos. Gari po sa iling ko, harong ka yan. Okay, alas 7 na. Mga tugang alas 7 na po, pasensya na kita ha sa mga iba pa nindong mga reaksyon. At 7 o'clock, naghang na naman to. Alas 7 na po, masunod na ang Bareta alas 7, kay ba po yaw na po si Derek Edwin Peralta. Salamat sa Diyos. Yaw na si Derek Edwin. Garo-enjoy yun ako si Derek Edwin. Ako nagbabaretang alas 7. Huwag mo na yung naglalaba-laban na si Derek Edwin sa arong niya. Anyway, ngayon may nagbabareta man na alas 7. Masunod na po si Derek Edwin Peralta. Di po mag-arali. Mag-arali. Kaurang ko si Derek Edwin Kasubanggi. Ano na nga ako, Derek, ang plano mo? Naglalaba. Maray mabagangay sa bareta alas 7. Nailing mo ng lalaki. Maray mabagangay sa bareta alas 7. Kaya nga naglaba-laba ako. Ng lalaki. Salamat po. Salamat po sa pagantabay, mga tugang. Sorry po sa iba pa niya itong mga reaction ko niya na daw. Thank you. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda.